Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул хӗрринче гербицид тӑкнӑ. Кам сӑтӑр туни паллӑ мар. Эрне вӗҫӗччен ҫӗре сиенлӗ хутӑшран тасатма шантараҫҫӗ. Юристсем халӑх валли. Ҫак проектпа 14 муниципалитетра 2000 ытла ҫын тӳлевсӗр пулӑшу илнӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче чаршав хупӑнчӗ. Артистсем кураканпа кӗркуннеччен сывпуллашрӗҫ. Ҫул хӗрринче шӑршлӑ шӗвек юхса выртать. Йывӑҫсем шанаҫҫӗ. Шыв ял ҫумӗнчи пӗвене лексе ҫутҫанталӑка пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиреккасси Туҫа ялӗнче пурӑнакансем ҫакӑн пирки республика Пуҫлӑхне пӗлтернӗ. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министр ҫийӗнчех вырӑна ҫитсе килчӗ. Унпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫӗрпӳрен Хусан еннелле каякан ҫул ҫинче Вӑрмар еннелле пӑрӑнас умӗн машинӑсем чарӑнмалли вырӑн пур. Ҫут ҫанталӑка сӑтӑр тӑвакансем шӑп ҫакӑнта сиенлӗ шӗвеке тӑкнӑ та. Ку ӗҫ-пуҫ хӑҫан пулнине калама хӗн халӗ. Глава поселенинчен пӗлтӗм, Чиричкасси глави поселенинчен федеральный ҫул панче МСем Атӑл тепӗр машинсем валли чарӑнмалли вырӑнта ҫав пек наркӑмӑш тупнӑ. Вӑл хӗрлӗ тӗслӗ, шӑрши лайӑх мар, пуҫа та ыраттарать. Площадьпе 20 метр и 3 метр сарлакӑш. Кунта тӳрех специалистсене чӗнсе илнӗ. Вӗсем шӗвек гербицид пулнине палӑртнӑ. Ку ҫул хӗрри шутланать. Ҫавӑнпа та район администрацийӗ ӑна пӑхса тӑракан организацие пӗлтернӗ, ҫӗре тасатма ыйтнӑ. Шӗвеке тӑкнӑ вырӑнтан инҫех мар ҫумӑр шывӗ юхакан пӑрӑх выртать. Ун патне ҫитсен гербицид хутӑшӗ ҫырмана, унтан вара Ҫирӗккасси Туҫа ялне ҫитме пултарать. Вӑл сиенлӗ пулни пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Ҫумӑрсемпе шӗвек шӗвелнӗ пулин те таврари йывӑҫсене самаях сиен кӳнӗ. Ҫакна питӗ тасатса каясчӗ ку ҫак япалана. Тасатса пуҫтарасчӗ. Ҫав пӑшӑрхантарать. Ҫак лайӑх мар шыв эсир яла пырасран хӑратӑр эппин? Яла пырать вӑл да. Именно ҫанта вӑл яла юхсанать унта. Потому что ҫумӑр ҫусассӑн кунта аякра мар, пирӗн шӑп ҫак ҫырма тӑрӑх юхать вӑл. Ҫула пӑхса тӑракан организаци нимӗн те туманнине курсан Ҫӗрпӳ район администрацийӗ шӗвек ҫырмана каясран тӑпрапа тата тӑмпа чӑрмав тунӑ. Халӗ ӗҫе экологи тата синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство хутшӑннӑ. НПО экологи специалисчӗсем килсе 5 тонна ҫав шывне илсе кайрӗҫ. Халь тепӗр рейспа килеҫҫӗ. Тепӗр, наверное, 4-5 тонна тухать. Ыран вӗсем хӑйсем патне, хӑйсен усен база пур, унта лартаҫҫӗ. А кайран вара, наверное, Саратов облаҫне кайса сдавать тума килет. Ыран вара кунта ҫӗрне чавса илсе каясшӑн. Ун хыҫҫӑн вара таса ҫӗр илсе килсе хурса лайӑхлатса лартмалла. Эрне вӗҫӗччен ку вырӑна тасатса пӗтерме шантараҫҫӗ. Шӗвеке тӑкакансене тупсан вӗсене, паллах, явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Валерий Резюков. Ҫӗрпӳ районӗнче ҫулсерен ирттерекен уй кунӗ кӗрлерӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма, ҫыхӑнусем йӗркелеме, ҫӗнӗ технологисене алла илме май паракан лапам вӑл. Уява пухӑннисем 100 ытла тӗрлӗ техникӑпа паллашма пултарчӗҫ. Агропромышленность тытӑмӗнче ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Агропромышленность комплексне аталантармалли программӑсем, фермерсене пулӑшмалли майсем, агрострахлав йӗркинчи улшӑнусем пирки ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем уяв умӗн канашлура калаҫрӗҫ. Тӗллевсем чылай. 2024 ҫулччен сӗт сӑвӑмне ӳстермелле. Паян вӑтамран пӗр ӗнерен 5,5 литр сӗт суса илеҫҫӗ пулсан тепӗр 5 ҫултан ку кӑтарту сахалтан та 7,000 литр пулмалла. Паллах, ку сӗтлӗ ӑратлӑ ӗнесен йышне ӳстернинчен те килет. Ҫав вӑхӑтрах юр-вара вырӑнта тирпейлени пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑх кирек мӗнле пулсан та ӗҫсем вӑхӑтра, пысӑк пахалӑхлӑ пурнӑҫлаччӑр тесе тӑрӑшать. Ҫак тӗллевпе кӑҫал агропромышленность комплексне пулӑшма 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Укҫа-тенкӗ ял хуҫалӑхне халь параҫҫӗ. Пирӗн ҫав укҫа-тенкӗсене тӗрӗс тӗкел лайӑх усӑ курса хамӑрӑн ӗҫ. кӑтартусене хӑпартса пымалла. Мана ӗнтӗ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ ҫынна вӑл питӗ интереслӗ. Мӗнле-ха республикӑра йывӑрлӑх вӑхӑчӗсенче те, савӑнӑҫ вӑхӑтӗнче те ҫынсем пӗрле ӗҫлени, мӗнпе пулӑшма пулать, мӗнле законсем йышӑнмалла, мӗнле законсем ӗҫлемеҫҫӗ, ҫавсене ҫынсемпе, специалистсемпе хӑйсемпе калаҫса пӗлес килет. Ҫулсеренех Уй кунӗ уява Раҫҫей регионӗсенчен тата хамӑр республикӑран вун-вун пӗрлешӳ хутшӑнма кӑмӑл тӑвать. Кунта ял хуҫалӑх техникине туса кӑларакансем те, вӑрлӑх тыр-пул ҫитӗнтерекенсем те, чир-чӗртен хӳтӗлемелли хатӗрсемпе минерал удобренийӗсем кӑларакансем те кӗреҫҫӗ. Курав пирки калас пулсан, чӑнах та паян 12 регионтан тӗрлӗ предприятисем килсе ҫитнӗ кунта 120 единица те пӗрнӗ ҫак тракторсем. Техника кунта ҫынсем пӗр-пӗринпе тӗл пулаҫ, паллашаҫ, ҫӗнӗ техника кураҫ, малашне вӗсем илме пултараҫ. Хуҫалӑх ертӳҫисем май килнӗ таран техникӑна ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӳсен-тӑран тухӑҫне пысӑклатас тесен элитлӑ вӑрлӑх ҫителӗксӗр. Ӑна пуҫтарса тирпейлеме паха йышши трактор сеялка кирлине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Патшалӑх вара ку енӗпе тӑкаксен 15%-не бюджетран саплаштарма хатӗр. Кунта кашни ҫулах ҫӳретпӗр ҫак курава пӑхма, потому что ҫӗнӗ технологисемпе паллашатпӑр. Вот ҫакӑнта тӑракан агрегатне эпӗ ӗнтӗ хамӑр хуҫалӑхра уже 5-мӗш ҫул использовать тӑватӑп. Питӗ аван. Вӑл ҫак агрегатпа апат хатӗрленӗ пирки сӗт сӑвӗсем те пысӑкланчӗҫ. Если малтан эпӗ 3000 ытларах анчах сӗт сунӑ пулсассӑн, халь уже 6000 сӑватпӑр. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, паян хирте ӗҫлекен техникӑн ҫурри 10 ҫултан аслӑрах. Ҫавӑнпа та ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ҫак ҫӑраллӑ лаша вӗне ҫитерес тесен тата кашни кивелнӗ техникӑна, кивелсе пынӑ техникӑна ҫӗнетес тесен, а паянхи кун каласа парас пулать, хирте 50% техника 10 ҫултан аслӑрах. Ҫак техникӑна ҫӗнетсе ӗлкӗрсе пыма кашни ҫул пирӗн 200 единица ҫӗнӗ трактор илсе пымалла, 96 ҫӗнӗ комбайн, 30 комбайн апат хатӗрлес, выльӑх апачӗ хатӗрлес, ӗҫпе ӗҫлемелли комбайнсем илсе пымалла. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе туса пымасӑр ӗҫ пахалӑхне лайӑхлатма нимле те ҫук. Кулленхи ӗҫе чунтан туса пырса пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене яланхилле хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Хыҫҫӑнах уй кунне пуҫтарӑннисем хамӑр тӑрӑхра ҫӗнтернӗ кӗрперен хатӗрленӗ пӗри пӑттине тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Питӗр хулинче Раҫҫейпе Беларуҫ регионӗсен 6-мӗш форумӗ пырать. Кӑҫалхи тӗлпулу икӗ ҫӗршывӑн культура ҫыхӑнӑвӗсене аталантарассипе тата халӑх хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетессипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енпе Беларуҫ унччен те ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тытса пынӑ. 2017-мӗш ҫулта вара икӗ ен экономикӑра, суту-илӳре, ӑслӑлӑхпа культура тытӑмӗнче хутшӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Ҫакӑ ҫӗршывсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме ҫеҫ мар, экономикӑна, культурӑна аталантарма ҫӗнӗ майсем парать. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем, шкул ачисем Беларуҫ ҫӗршывӗн студенчӗсемпе, шкул ачисемпе тачӑ ҫыхӑнура пулни те пирӗн республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗн тата Беларуҫ Республикин патшалӑх университетӗн ӑсчахӗсем пӗрле хастар ӗҫлени те паха тӗпчевсем тума пулӑшать. Пӗлтӗртенпе ҫынсен право пӗлӳлӗхне ӳстерес тӗлӗшпе юристсем халӑх валли проект пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн юстици министерствинче тӑрӑшакансем суд приставӗсемпе, нотариуссемпе тата социаллӑ пулӑшу паракан специалистсемпе пӗрле халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса параҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулусем Куславккара иртрӗҫ. Чӑваш Енре халӑха право пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе чылай ҫул ӗнтӗ тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева та халӑхпа час-часах тӗл пулать. Хальхинче Куславккара 6 ҫынна тӗрлӗ ыйтупа йышӑнчӗ вӑл. Чи малтанах Елена Даниловӑпа калаҫрӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх Куславккари Гормолзавод тата Млечный путь пӗрлешӳсем нумаях пулмасть хупӑннине пула 73 ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Пуҫлӑхсем ыйтнипе пурте хӑй ирӗкӗпе ӗҫрен кайнӑ. Анчах ҫак утӑма тӗрӗс мар тунӑ тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Урӑхла статьяпа ӗҫрен кайнӑ пулсан 3 уйӑх шалу илме май пуррине хальтен ӑнланса илнӗ. Ҫавӑнпа та мораль тӗлӗшӗнчен шар кӑтартнӑшӑн кӳрентерекенсене явап тыттарасшӑн Елена Николаевна. Юстици министрӗ хутсене тӗплӗ тишкерсе тухсан май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. 3-мӗш ушкӑн инваличӗ Ольга Баимкина чылай ҫул ӗнтӗ ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑха куҫараймасть. Ҫивӗч ыйтупа тӗрлӗ ҫӗрте пӗрре мар ҫурупа тухнӑ. Лав вырӑнтан тапрантӑр тесен мӗн тумаллине юристсем тӗплӗн ӑнлантарчӗҫ. Документсене йӗркене кӗртсен мӗн шутлани пурнӑҫланать. пуҫланатех. Хӗрарӑм пӳлӗмрен ҫирӗп шанчӑкпа тухса кайрӗ. Тӗрлемес ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Сергей Волков та хӑй ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма килнӗ. Ертӳҫӗ халӑха кунсерен тӗрлӗ хутпа тивӗҫтерет. Кирлӗ документсем ҫитменрен тепӗр чухне халӑха ытти ҫӗре яма тивет. Саккун тӗлӗшӗнчен илсен тӗрӗсех тӑватӑп-ши терӗ вӑл. Чӑн та, хӑй тивӗҫӗсене Сергей Леонидович тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырать. Малашне те хальхи пекех тӑрӑшса ӗҫлеме сунчӗҫ пухӑннисем. Ыйтусем пулсан яланах пулӑшма шантарчӗҫ. Пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ Евгений Кособоков патне вара юристсем килне ҫӳреҫҫӗ. Социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑ май Евгений Иванович республика правительствине тав турӗ. Тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗпе вӑл 2012-мӗш ҫултанпа усӑ курать. Халиччен чылай ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра куҫса ҫӳремелли хатӗре тивӗҫес пирки савӑнса пӗлтерчӗ. Сӑмах май, юристсем халӑх валли проект республикӑра пурнӑҫланма тытӑннӑранпа ятарлӑ ушкӑн 14 муниципалитет пӗрлешӗвне ҫитсе 2000 ытла ҫынна тӳлевсӗр пулӑшнӑ. Ҫитес ҫулхи тӗллевсен шутӗнче те ҫак ӗҫ-хӗл тӗпре пулнине пӗлтерчӗ юстици министрӗ. Куславкка районӗ ку енӗпе лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Хӑшӗсем бесплатный юридический помощьпа нуждаться тӑваҫ, питӗ нумай пулӑшу парать. Ҫавӑнпа эпир Козловский районта пурӑнаканнисен патне эпир хамӑр та ирттеретпӗр, Министерство юстиции ирттерсессӗн те прием граждане, тем более паян хӑй министр хӑй килсе кара, питӗ пысӑк ҫавӑншӑн спасибо ӑна, Наталья Юрьевна, и Михаил Васильевича Игнатьева тоже питӗ пысӑк спасибо калас килет. Ҫамрӑк мероприятине реализовать тума пулӑшнӑшӑн пирӗн республикӑра. Чӑваш Енри юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ халӑхпа тӗл пулнисӗр пуҫне Куславкка тӑрӑхӗнчи темиҫе объектра пулса курчӗ. Район аталаннине хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме район ертӳлӗхне ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Раҫҫейре эмелсен маркировкине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Вӑл код тӑрӑх имҫама ӑҫта, хӑҫан, кам кӑларнине тӗпӗ-йӗрӗпе пӗлме пулать. Ҫак мел суя эмелсенчен хӑтӑлма пулӑшмалла. Тытӑм республикӑра мӗнле ӗҫленине халӑх сывлӑхне упрас тӗллевпе йӗркеленӗ правительство комиссийӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Тытӑм ӗҫӗ ҫав тери ансат. Кашни эмел ҫине ятарлӑ код вырнаҫтараҫҫӗ. Больницӑра е аптекӑра ӑна сканерласа хӑш предприятире кӑларнине пӗлме пулать. Унсӑр пуҫне кашни эмел ӑҫта сутӑнни курӑнать. Ҫапла майпа ку е вӑл имҫама сутлӑхран кӑлармалла пулсан ӑна шыраса тупма ансат. Эмел пахалӑхӗ те ӳсмелле. Суя эмелсем те ҫаврӑнӑшран тухмалла. Хальлӗхе ҫак тытӑма тӗрӗслеҫҫӗ. Ӑна Чӑваш Республикинче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Специалистсене ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ, вӗсене ҫӗнӗ программӑпа ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫитес ҫултан вара ҫӗнӗлӗх пур регионта та ӗҫлесе каймалла. Маркировка витӗр тухман эмелсем сутакансене штраф тӳлеттерме пуҫлӗҫ. Иван Моторин премьер-министр кӗске вӑхӑтра аптекӑсемпе медицина учрежденийӗсене ҫӗнӗ тытӑм пирки ҫителӗклӗ информаци памаллине каларӗ. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче йывӑрлӑхсем сиксе ан тухчӑр тесе. Шупашкар хӑйӗн 550 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уявра пулӑшма волонтерсем те кирлӗ. Хастар ҫамрӑксене ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнӗсенче кӗтеҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ, яланах пулӑшма хатӗр, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултаракан хаваслӑ та уҫӑ чунлӑ яш-кӗрӗм. Ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те волонтерсем. Юратнӑ хуламӑр хӑйӗн ҫавра ҫулне анлӑ паллӑ тӑвать. Ӗҫ-пуҫӗ пурин валли те ҫитет. Волонтерсен пулӑшӑвӗ те шӑпах кирлӗ пулӗ. Ку ӗҫе ытларах чухне шкул ачисем, студентсем пуҫӑнаҫҫӗ. Хальлӗхе Шупашкарӑн ҫавра ҫулне йӗркелесе ирттерес ушкӑна 400 ҫамрӑк кӗме кӑмӑл тунӑ. Ушкӑна тата 150 пулӑшакан хутшӑнсан вырӑнлӑ пулӗ. Волонтер ӗҫне пуҫӑнма кашниех пултарать, кӑмӑл ҫеҫ кирлӗ. Чӑн малтанах онлайн меслетпе ыйтса ҫырмалла е Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑхӗн ҫуртне волонтерсен центрне килмелле. Унта ыркӑмӑллӑх юхӑмӗсем, вӗсен тӗллевӗсем пирки тӗплӗнрех каласа парӗҫ, ӗҫе хӑнӑхтарӗҫ. Волонтер паспортне 14 ҫултанах илме пулать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ вӑхӑтлӑха куракансемпе сывпуллашрӗ. Театр ҫулӗнчи 101-мӗш сезон ыттисенчен вӑрӑмрах пулчӗ. Артистсемпе куракансемшӗн мӗнпе асра юлчӗ вӑл? Ҫакна Маргарита Мельникова тӗпчерӗ. Иртнӗ ҫӗрте пӗрремӗш театр сезонӗнче эпир нумай ӗҫсем турӑмӑр, тӗрлӗ пилӗк спектакль лартнӑ. Театр сцени асамлӑ. Кунта кӗске хушӑра тем тӗрлӗ пулӑм, тепӗр чухне ҫын пурнӑҫӗ те иртет. Комеди е драма куратпӑр-и эпир, чунтанах геройсемшӗн хумханатпӑр, вӗсемпе пӗрле кулатпӑр, кулянатпӑр. Театр пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем иртнӗ сезонра тӗрлӗ премьерӑна ҫитсе курма пултарчӗҫ. Сезона вара «Сурхури сӑри» спектакльпе хупрӗҫ. 101-мӗш сезон чӑваш театрӗ пурӑнать сывӑ. Чӑваш халӑхӗн йышӗ сахалланса пырать пулин те театра ҫӳрекенсем ҫаплах пур-ха, юратаҫҫӗ. Юратаҫҫӗ театр искусствине. Ҫӗнӗрен ҫӗнӗ премьера курасшӑн пирӗн пата килсе. Эпир те, паллах ӗнтӗ, тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр вӗсен кӑмӑлне. Юлашки ҫулсенче тен эпир ытларах камитсем, кулӑшларах спектакльсем вылярӑмӑр пулмалла. Кураканӗ те килсессӗн, театра килсессӗн ытларах куласшӑн темшӗн. Пурнӑҫ ҫинчен шухӑшлакан спектакльсене те манмастпӑр, вӗсене те лартатпӑр. Малашне те пулӗҫ вӗсем. Иртнӗ ҫулта ӗнтӗ вӗсем пулчӗҫ. Премьерӑсем 5 таран, аслисем валли те, кӗҫӗннисем валли те, чӑваш пьесисем те, куҫарнӑ пьесисем те пулчӗҫ ӗнтӗ сцена ҫинче. Артистсем пултаруллӑ ҫынсем. Вӗсем кураканӑн чӗрине тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Паллах, пултарулӑха кашни кун туптамалла, аталанмалла, ӗҫлемелле. Савӑнӑҫ, хурлӑх е юрату туйӑмӗсене те сцена ҫинче пурнӑҫри пек кӑтартса памалла. Ҫавӑнпа та кашни сӑнар чунра тарӑн йӗр хӑварать. Кашни вӑхӑтӑн хӑйӗн сӑнарӗсем тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк чухне ҫамрӑк сӑнарсем, кайран ҫулсем иртнӗҫемӗн урӑхла сӑнарсем, кайран ӗнтӗ ак халӗ пирӗн Валерий Николаевич Антон Павлович Чеховӑн пьесине, «Чайка» ятлӑ пьесине илнӗ те «Пилӗк пӑтлӑ юрату» ятлӑ пулать вӑл. Унта ватӑ ҫын сӑнарӗ. Ватӑ ҫын сӑнарӗсем ман малтанах пулнӑ-ха ӗнтӗ. Вӑл Борис Трос ҫырнӑ Дядюкин «Авланатӑп, эпӗ авланатӑп» вӑл чӑвашла. «Женитьба Дядюкина» ятлӑ рольте ватӑ ҫын сӑнарӗ. Хальхи кунпа ӗнтӗ 60 ҫулти ҫын вӑл ватӑ шутланмасть. Чеховшӑн 60 ҫулти ҫын питӗ ватӑ шутланнӑ. Чаршав хупӑннӑ хыҫҫӑн артистсемпе режиссерсем, ытти театр ӗҫченӗсем отпуска кайӗҫ. Анчах та пушӑ вӑхӑт ҫӗнӗ спектакльсене, пулас рольсене хатӗрленмелли тапхӑр ҫеҫ. Эпир вара, куракансем, ҫӗнӗ сезона та ҫӗнӗ вӑй-халпа пуҫласса кӗтӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев, Артур Галкин. Ҫут ҫанталӑк илемӗ чылай чухне самантлӑха ҫеҫ. Хӗвел пӗлӗтсемпе хупланать, чечек вӑхӑт иртнӗҫемӗн шанать. Уйӑх та ир енне ҫухалать. Художниксем ҫак илеме хӑйсен ӗҫӗсене куҫарса упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Чечексен пӑшӑлтатӑвӗ курава йӗркелекенсем те ҫак тӗллевех мала хунӑ. Курав ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Чечек илемне вун-вун ӗмӗр каялла художниксем мухтаса хӑйсен картинисенче сӑнланӑ. Мане, Босхарт, Левитан тата ытти художниксен картинисенчи чечек ҫыххисене Елена Сафиева пур енчен те курма май туса парас тӗллев тытнӑ. Вӗсене полимер тӑмӗнчен ӑсталанӑ вӑл. Сивӗ фарфорпа полимер тӑмӗ нумаях пулмасть ҫуралнӑ техника. Вӑл ҫав тери ансат. Куккурус крахмалӗпе ҫилӗм хутӑшӗнчен пластилина ҫӑрнӑ евӗр эрешсем тӑваҫҫӗ. Вӑл хӑй тӗллӗнех хытать. Полимер тӑмӗпе ачасем те ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Анчах вӑл искусство шайне ҫӗклентӗр тесен ӑсталӑх та, чун пуянлӑхӗ те, илеме курма пӗлни те кирлӗ. Курав авторӗ ӑсталӑха хӑй тӗллӗн алла илнӗ. Чечексене юратнипе ҫуралнӑ вӑл. Кайран вара хамӑр патри тата ют ҫӗршывсенчи ӑстасем патӗнче пултарулӑхне туптанӑ. Паян ун аллинчен тухакан чечексем айккинчен чӗрӗ ҫеҫкесем евӗрех, шӑрши ҫеҫ ҫук, анчах вӗсем нихӑҫан та шанмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.